Ayun guys, day 4 na. Pupunta na tayo kay Mama on Baby. Kasama ko na rin si Blilit. Let's go! Yun. Fresh na uli tayo. Ayun na! Si ganda! Day 4. Day 4! Let's go! Let's go. Yeah, yan si ate. Ayan si ate. Ganda, oh. Yan na, punta na. Pwede na lumabas si Mama, kaya sasama natin si Mama palabas. Super. Okay. Ayun, dito pala kami nakapag-park. Let's go. Saks na ate. Sabay ng kape. Ah. Dito na kami ng aking princessin. Oh, so pretty. Ganda naman ng aking princessin. Yun, pupunta na kami. Day 4, guys. Pupunta kami ng aking bulilit. Lakad na kami pupunta doon. Na. Ayun na. Hi! Ayun na, baby. Lakad na kami. You're so cute. You're so Here, baby. Ayun. That's... Hi, Mama. Ayan si baby. Si Mama. Ayan. Nasa leash ako kang baby. Sunbathing. Solarium. Ang aking baby. Video. Summer. Ayan na. Cheese. Mama. Yeah, cute. Yeah, oh, kiss. Oh, normal. No kinds. No kinds, kiss. Dat is ate. Ja, ate is daar. Oh, Ja, is daar. ate. Hallo, Hi, ate. Und baby. Ja, kuscheln. Hoppa, cute. Ja, is okay. Ja, cute naman ng dalawa kang balilit. Ah, so cute. Seid ihr auch nicht so fest, ja? Super, Ate. Bist du glücklich? Ja, Ate ist sehr glücklich, ja? Ja, Babylein. Dada, Ja, baby goat is so sad. so stark, ja? Ja, der ist stark, ja? Mein Baby. Aber noch sein Gott Vielleicht, ist weiß. ja, vielleicht Entschuldigung. Vielleicht Sonntag kann er schon nach Hause kommen. Ja? Am Sonntag vielleicht schauen wir dann. Sind in seiner Hand. Yeah, cute. Naka-solarium pa yung aking baby. Dahil sa kulay niya, kulay yellow. Da gibt's Babymusik. Yeah, may baby music din kami dito. Yeah. War Babypuder sonst Yeah. Ayan na siya, yung dalawa kang malilit. Yeah, isa na ba siya cute? Alle beide. Yeah. Mein Babypuder sagt, Dada, ich bin noch bei Abend, weil ich hatte vermisst. Oo, promise. Sabi ng baby, gusto daw niya sa ate niya. Na-miss daw niya ate niya. Yung bisa ba cute ate? Ha? Ate Len. Ja, kommst du damit da damit? Ja, sagst du dann da noch? Da wir Kaffee trinken. Yun, nakalabas na si Mama. Starbucks lang kami. Yun, Starbucks muna kami ni Mrs. Starbucks. Yun, dito na kami. Yun. Tapos na namin kumain ni Mama. Nanood ulit si Mama nun. Dito na sa bahay, guys. Pahinga lang konti. Pagod. Bagsak. Ay. Konting pahinga lang. Pahinga na konti. Tapos hatid ko na si Mama sa ospital. Ayan, babalik ko na si Mrs. Ayan si Mrs. Kalahati. Medyo ayaw niya magpakita. Kaya kalahati na. Ayan, may smile na. Ayan na. Sige na, let's go. Dito na kami uli ni Mama. Yan, sila na naman. Ay, hindi na pala kailangan to, no? Sa bag. Iwan ko na pala to. Let's go.
Inipin natin yung aking bulilit. Ayan, ilang days pa kami dito. Hanggang Monday pa. Monday pa, no? Ano nangyari? Ewan ka sa mga ilaw. Ajing! Gesundheit. Gesundheit. Ajing! Gesundheit. Mabaho yun, baho. Ayan. Ayaw mo na may ilaw. Oh, yung organ mo? Oo, masarap. Nakatulog na ikaw so, ja? Kannst du so schön schlafen. Aber nicht dein Gesicht kratzen. Mein Baby. Oh, müde noch, Mama. Ich will noch schlafen. Yan, sabay kami kakain ni Mama. Ito na kami. Ayun lang ang pagkain mo. Bawa ka naman. Pauwi na ako guys. Sunduin ko na si Bulilit na isa kong Bulilit. Nanda sa laruan kung saan ko siya hinatid. Ayan na. See you soon, my little baby. My princess. Hi! Hi, my baby. Love you. Sagst dich schon hin? Ja? Ich will Avocado essen. Was willst du essen? Hallo, Mama. Mama, Love you, sagst du. Wir sind schon zu Hause. wir sind zu Hause, Mama. Kiss, Mama. Kiss. I Ja, love you, Mama. Ja, Herz. Ja, schicke mir.